Ranier Kadra, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Mersi d'et linvite set semenn de Dimans Politik spesial. C'est un plaisir. Parski li pou paret zedi, wi, pou bann rezon ki gouvernman pankor forme, laktialite pou al lor sa bann item la. Kouma ou'nn viv sa kanpagn 2024 la, ki'nn koumanse depi nimero 10, depi fevriye de set ane? Enn kanpagn, mo panse, nou, nou ti an mod kanpagn alepok kot mo ti ankor dan bann extra-parlimanter. Kan nou ti dan lalians mem avek Reform Party, nou ti deza dan enn mod kanpagn. Parski li ti panse eleksion ti deryer laport, mem li ti panse septam 2023 ti pou ena eleksion, apre li dir novam, apre li dir desam, finalman kot, me alepok, nou ti deza an kanpagn. Me la, kan nou pran ladesizion mem de kit sa ek join lafors de Lalians di Sanzman, kanpagn la finn intans. Sete enn kanpagn, kouma mo pou dir, nou dan enn gro lekip pe travay e zot ena enn masinri, zot ena bann dimoun ki sakenn konn so plas, sakenn konn so fonksion. Donk, me nou pa'nn zis ale kom spektater. Nou'nn ale, nou'nn partisip dan bann reynion. Mo ti pe donn koudme dan nimero 19, dan nimero 18 osi, parski mo ti pe al poz kandida dan nimero 18. Donk, seki arive, se ki nou'nn viv lakanpagn enpe avek rekil, anmemtan ki mo ti imerse konpletman ladan. Setadir, li ase paradoksal. Di kote ki mo ti imerse dan, immersed in the campaign, se ki mo trouv, kouma dir, bann aksion la deroule, bann azan, zot tou focus lor enn sel mision, se fer elir zot trwa kandida. Apre, sa se le pwin sirkonskripsion. Le plan nasional, ti ena le mesaz ki ti pe pase atraver tout le sirkonskripsion, kot nou bizin vot blok, et cetera. E lerla, le pwin rekile kot mo get lakanpagn, mo dir, be la, si mo ti enn kandida la, dan sa eleksion la, kouma mo ti pou fer? Parski kont sa masinri ki pe vini la ar mwa, be mo pa ti pou fer okenn, j'aurais fait pâle figure konpare a sa. Wi, ou fek dir li, André, ki a enn serten moman, zot ti avek Reform Party, Roshi Bhadain. Wi. E zis avan le lansman de lakanpagn, ki'nn arive? Zot sorti, ti bizin fer rabo basin, ti pa tann zot. Mem lavey de sa swadizan depar de lakanpagn Reform Party pou le lezislatif, zot pran zot pake, zot ale, pou ne pa dir ale. Bon, mo krwar zot finn gagn boukou misfire, hein, pou pran enn term enpe balistik. Me seki inn arive, se ki petet zot, ofet, Reform Party, let's face it, li kler ki se enn one-man show ek se Roshi Bhadain ki gid zafer la. E laplipar sa bann extra-parlimanter la, se bann one-man show, hein. Petet taler nou pou revinn lor la. Me seki arive, se ki kan li dan so latet, li konvinki dan enn zafer, li pou fini dir zot ki banker seki li pe gagn linformasion, bizin fer tou dan sa fason la, dapre sa timetable ki ena la. Me se le rol d'enn lider. Se le rol d'enn lider. Ekoute. Tou lider, tou lider, nou zwenn enpe, nou zwenn tou bann lider, se zot ki deside alafin. Non, ekoute, enn lider responsab. Enn lider ek enn lider responsab, se de zafer diferan. Kan enn lider panse ki enn gran Manitou, li mem li menn tou lekip, alor ki, kouma dir, li gagn le monopol de lintelizans, de linformasion, li mem li kontrol tou dan le parti, la nou pe gagn enn problem la, parski kan dimoun la, li konvinki ki li pe al ver enn viktwar, alor ki tou dimoun dan bato pe dir, be, to pe al drwa dan le mir, e personn pena mo a dir. E souvan defwa, mo'nn travay avek Roshi Bhadain pandan enn bon bout letan, e mo'nn remark sa. Ki dan so bann reynion, li vini, li fini insilte tou dimoun pandan 10, 15 minit, li defoul li bien. E tou sa bann zenes la, zot tou, kouma dir, e lakoz sa, li pran bann zenn. Si ena enn authority figure ki enpe pli aze ki li dan le parti, kouma dir, li pou ena enn problem par rapor a sa. Non, Roshi Bhadain, li vinn inpoz li. Apre, kan li fini kalme, li finn fim enn de sigaret, lerla li pou vini, li pou ekout tou dimoun. Me ekoute dan enn fason ki ou bizin kares li dan le sans du poil. Kan mo ekout ou, mo dir, enn MMM pe koz Bérenger. Alor, donk, nou ti ena linpresion, sete kolegial, sete, Non, non, non. Sakenn ena so mo a dir. Oh, se otreman. Fer de la politik otreman ki Ou kone sa dialog la telman inn, mo krwar linn pi, si nou kapav dir, sa zafer, dimoun alerzik ar sa zafer fer politik otreman la. Parski nou trouv bann rezilta 2014, 2019, nou trouv bann ki pe sant Rihanna dan parlman. E zordi, mo panse zot pe al sante andeor, zot pou bizin al rod enn travay par la. Pou revinn lor nou mouton, non, mo pa, li pa koumadir enn MMM ki pe koz lor Paul Bérenger, non, okontrer, mo'nn gagn lokazion travay avek zot dan nimero 19. Mo kapav dir ou ki zot pe al, kan zot desid pou, koumadir, travay, zot ena enn disiplinn. Li pa kouma dan sa bann extra parlimanter la, kot sakenn pe fer seki li anvi, ou gagn enn lider ki la otoproklame, parski li, li'nn fond le parti, donk la, li, li vinn lider, e li vinn, kouma dir, the apex, e tou dimoun bizin al ver li pou al koze kan ena tel, tel problem, alor ki kan ou remont li bann informasion ki li kontan, li top, me kan ou dir li bann zafer kontradiktwar, la, li pa bon, ou vinn move la, sa enn kout la. Bien sir, se le sindrom de bann lider ki boukou dimoun asosie avek, kouma dir, tan ki to pe koz pou mwa, li ok, kan to koz kont mwa, la, mo pa gagn twa. Me, ti finn ena boukou misfire dan sa zafer, ki li Reform Party, ki li An Avan Moris, ki li Linion Moris osi. An Avan Moris, le problem, mwa, mo ti so sekreter zeneral, mo pa per pou dir li, parski, bon, mo pe fer enn parkour politik, mo pe vini, mo aprann boukou zafer, le fonksionnman d'enn parti an intern, sirtou dan enn plas kot mo ti sekreter zeneral osi. Me le problem, se ki nou ena bigger picture. Le kontex, tou dimoun inn kone, inn sanze. An 2019, si ou dir mwa, bann extra parlimanter, dayer, ti ena boukou parti extra parlimanter ti pe emerze sa lepok la, zot rant dan larenn politik, zot vinn dan enn fason pou dir, ok, zot ena enn ti lavwa inn koumans fer tann zot. Tre bien. Ena finn fer bann skor onorab. Ena mem antan ki indepandan, Oliver Thomas inn fer enn skor formidab. Patrick Bellecourt dan nimero 19, an 2019, sou sa banier de Nou Repiblik, ankor li dir sa pretex ki sitwayin angaze, whatever. Si ou angaz ou dan lapolitik, ou nepli enn sitwayin angaze, ou enn politisien. Ok? Sitwayin angaze, li pe fer di sosial deor. Li ena enn diferans, nou bizin kliv sa bien. Donk, li fer 2966 vot, tre bien. Azordi, li arondi li pou fer li 3000, pou paret inpe pli gro. Sa, se so problem. Me sa bann parti la, zot ena bann lider, e zot ena enn pwin komin lor tou zot bann lider, se bann dimoun teti. Teti dan le sans ki zot pa anvi antann larezon. Mwa ek mo kamarad Anne Robert, kan nou rant dan parti, nou koumans travay ansam, finn ena enn sinerzi, enn dinamism finn montre ki, kouma dir, nou pe travay dan enn direksion. Me apre, bien sir, ou kone, ou bizin enn otokritik, ou bizin get bien kot ou pe ale. Kan ou pe fer lexersis osi, ou pa kapav kouma dir pe nek fer 10 push-up, ou bizin gete osi, eski ou kapav rekipere, anmemtan ou gete ki ou performans, kouma ou kapav amelior bann performans. Me kan nou pe fer sa, nou pe get enn kou avek enn ley kritik sir seki travay ki nou, nou pe fer, ek travay ki bann lezot pe fer, nou dir, be dan ki direksion nou pe ale? Et le sens de direction n'a jamais été adressé. Kler. Be zame li ti kler. Pi, zisteman, ler mo pe interviewe dan le kad de la longue série d'interviews de Dimanche Politique, mo koz avek Anne Robert. La, mo aprann zot ena zis sis kandida. Ke lopsion pa fer lalians. Or, kelke semenn, mwa apre, mo gagn enn mesaz de ou, mo pe kit An Avan Moris, pou bann rezon ki ou'nn explike, mo krwar bann oditer de Maurice Info kone, bann lezot oditer osi. E ti premie pou piblie sa. Wi, me mwa, selman 11 er aswar, pa fasil, selman. Sa se la petite note. Me apre kelke zour, tann dir zot pe rant dan Linion Moris. Wi. Kone? Avek Sheila Benoit-Henry, e zis apre sa, zot fer Non, nou koz sa bout la, kot bann la rant dan Linion Moris. Be, kifer nou demisione? Parski ena dimoun inn tag nou de roder bout ou whatever. Non, nou dir nou pe akoz nou soutien parski le kontex la sanze. Kan mwa ek Anne Robert nou'nn koze, dayer ti ariv enn ler kot mwa ek Anne Robert, nou ti pe pran de direksion diferan. Mo'nn trouv li kontign ed Patrick Bellecourt soutenir. Mwa, mo'nn amenn mo rol sekreter zeneral, me inpe an retre. Mo'nn partisip dan bann reynion, mo'nn mem al a la radio osi e tou. Me mo'nn tann ou. Wi. Me le cœur n'y était pas. Parski kan nou, nou pe sey fer de sort a se ki nou mandat, enn biro politik mandat Patrick Bellecourt pou al fer negosiasion avek Paul Bérenger, avek Navin Ramgoolam, pou ki nou rant dan sa lalians la, se te pil pwal apre le moman kot Xavier Duval inn kit lalians. Wit tiket a pouvwar, nou, nou ena sis kandida, mo dir, be, fos forse, nou kapav gagn enn de tiket kanmem. Rezistans ek Alternativ osi ti dan sa direksion la, zot pa ti ankor rant dan lalians la. Mo dir, nou get le kote pragmatik. Dimoun inn plin avek MSM. Lozikman, ena enn rezon ki fer dimoun inn plin avek MSM. Opresion, represion, tou sa bann zafer ki nou pe trouve la, skandal, enn deryer lot, e ale. Kan nou, nou pe pran sa desizion la, parski nou pe get the bigger picture. Bigger picture, li la. Morisien anvi enn sanzman, inn ariv ler pou ki nou rant dan sa bandwagon la. La, le problem, se ki nou pa finn ena okenn retonbe de reynion avek, ki Patrick Bellecour finn ena, ki li avek Navin Ramgoolam, ki li avek Paul Bérenger, avek nou, li finn dir, wi, be tou inn pas korek, nou an mod atant. Nou an mod atant, e les jours se suivent, les semaines se suivent, finn ariv enn ler kot, kouma dir, nou trouve, be, savedir, sa zis Rezistans Alternativ. La, nou koumans tann dir, wi, biensir, zot pran Rezistans ek Alternativ, mo dir, be, si Rezistans pe gagn trwa tiket, ankor ena sink reste, nou dir, nou still kav ena enn sans. Me apre, kan nou koumans tann koze Roshi Bhadain revinn lor latab, nou tann Linion Moris pe revinn lor latab, la nou koumans poz nou bann kestion. Mwa, kan la, mo dir, be, la ki pe arive la, savedir, kikpar, kan nou, nou pe sey ouver enn laport ki An Avan Moris gagn enn lasans vokaliz so bann lide, la, be Patrick Bellecour pe ferm laport la limem, volonterman, li pe sabot limem. Nou, nou pe get le parti, li, li pe get zis pou li. Wi, me nou kone ke dan so bann propo anteryer, toultan li finn antagoniz Paul Bérenger. Wi, vwala. Sa aurait été très, très difficile ki mo trouv li, kouma dir, azordi pe tap lame Paul Bérenger, pe leve pou... Se sa, le problem kan ou fer de la politik, ou bizin konn fer konpromi. Ou bizin konn konpran ki the bigger picture. Si ou get zis ou prop personn, ou pa get pli lwin ki ou bout nene, be la ou pou gagn problem. Kan ou pe al koz avek Bérenger, ou pe ale, kouma dir, ou kone Bérenger, li reprezant enn par de listwar de sa pei la. Li pa zis pou le MMM, li le lider istorik du MMM, me selman li fer boukou zafer dan sa pei la. Ou pa kav ale tret boug la avek enn non-respe, dan enn manier, avek enn arogans, kan ou sipoze avek boukou dimilite, kan, dizon, ou pe postile pou enn anplwa, ou al avek imilite. Ou pa al dir ki, kouma dir, kan ou pe al dan enn interview, mwa, mo pou vinn pran ou plas dan 5 an. Se pa enn zafer ki ou dir. Avoir de lanbision, me fo avoir de lanbision avek de la rezon. Lanbision san rezon, sa se enn zafer bien danzere. Fode dir a la desarz de Paul Bérenger, se ki li tenir lespwar, li tenir li avek Ramgoolam, apre Ramgoolam, avek Roshi Bhadain, avek Nando Bodha, avek tou, avek, se li mem, on va dire, li gard sa prinsip de lespwar ki te o depar. Be la ki mo trouve, ki kan to pe negosie avek Travayis, avek MMM, la zot bon. Apre, kan negosiasion tonbe, la zot vinn enn sel kout pa bon. E sa sindrom ki tou sa la ena an komin la, tou sa bann extra-parlimanter la, kan Nando Bodha ti avek Lespwar, tou ti korek, Ramgoolam pa ti ankor rantre, Travayis pa ti ladan. Kan Nando ale, Ramgoolam enter, Bhadain ti ladan, aster enn sel kout, nepli gagn problem. Bhadain so kontansie, sete kwa? Paul Bérenger pa kav servi WhatsApp. Mo ti a kontan fer Bhadain raple ki Paul Bérenger pe fer politik depi avan WhatsApp. WhatsApp, zame ti enn kriter pou fer politik. Li ti lor telefonn sivil. Exactement, voilà. Donk, tou sa bann dimoun la, ofet, se enn fristrasion ki finn inir bann extra-parlimanter. Nou bizin koz li fran. Kone, ena dimoun pe get sa dan enn fason romantik, pe vinn dir, "We, be to kone, bann la reprezant mo lide, et cetera." Non, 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 ditou pa. Mo tann Patrick Bellecour finn koze lor radio yer, ti ena Joanna Bérenger, e mo toutafe dakor avek Joanna Bérenger. Pa zordi akoz mo dan mem kan avek zot, ki mo pou dir mo dakor avek Joanna Bérenger. Me Joanna Bérenger inn dir ki Patrick Bellecour so diskour inn sanze. Evidaman, ki apre sa rezilta eleksion la, li basinn nou pandan tout lakanpagn, li dir, "Non, vous autres, mo pou rant dan parlman, mo pe fer tet de lis dan nimero 19." Be, ena enn dezilizion, ena enn realite lor terin. Dan so latet, li ti panse li pe fer tet de lis. Dan nou lespri, alor ki nou ena enn matirite politik, mwa ek Anne Robert, nou pe dir, "Non, mais cela ne peut pas se faire." Wi, parski kan nou get inpe le rezilta, kan nou baze statistikman sur le rezilta de 2019, Patrick Bellecour ti iper lwin e ramas 14 000 dan 5 an, li kaziman inposib. Wi. Ziska rant trwaziem, satouy, satouy, e bon, li la fer enn skor ke le skor ki li la fer, mo krwar li sorti Li sorti sinkiem, li sorti sinkiem. Mo kav dir ou exakteman komie li fer la, enn kamarad inn avoy mwa bann rezilta detaye. Li sorti sinkiem avek 6360. Donk, linn double. Ale, dizon, voilà, linn double so score. Linn double so score. Linn double so score dan enn fason kot, yer mo pe analiz sa osi avek enn bann kamarad, nou pe get enn vag inn leve. Enn 60-0, se pa enn eleksion ki an 2019. Nou gard vag la pou taler, nou res lor, dan mo analiz, se sa score ki linn fer la, se zisteman parski ena boukou plis dimoun inn al vote. E sa bann dimoun ki'nn vot li la, ena boukou sa bann vot la, li sort depi sa bann dimoun ki'nn vot 2-1 la. Se pa bann dimoun ki'nn vot Blok, sa bann dimoun ki'nn donn li enn vot sinpati la, oubien se sa bann dimoun ki pa ti pou kone ki zot pou fer avek zot vot MSM. Bann ki pa'nn al vot MSM, par degou par MSM, inn donn li sa vot la. Ki kot nou, nou ti tronpe dan nou analiz ki zot pe fer le jeu du MSM, finalman, ofet, seki arive, se ki zot telman konpatib avek le MSM, se ki zot piz dan basin MSM mem so bann vot. Konpran? Ki ete enn pe, sa, se mo interpretasion. Enn de stratezi. Nou vinn enn pe lor lapre-kanpagn. Lapres inn anflame, konsey spesial, konsey de minis spesial. Chagos inn vinn lor latab, ena lakor politik ant Langleter e sa. Kouma nou pran sa laktialite? Alor ki nou ti pe atann disolision di parlman. Enn zafer ki'nn arive an katimini, ki'nn ariv ankor dan lopasite. Nou pe koz prior to dissolution de l'Assemblée, la. Wi, wi. Kan le deal, swadizan, mo pa kapav apel sa enn deal. Kan enn kout telefonn, enn boug pe vinn dir ou ki, vwala, nou dakor. Sa la, nou dakor avek. Nou zis dakor, to bizin konsilte nou tou. Dayer, mwa, mo ti a kontan, mwa, mo ti a swete, se ki, vi ki nou ena enn gouvernman ki mazoriter absoli, mo ti anvi nou remet sa kestion de referandom lor bann kestion de nasional la, lor latab. Esperon li vini. Parski li, mo, non, mo ti a kontan, e mo kont lor Rezistans ek Alternativ pou amenn sa, parski nou partisip dan konferans konstitisionel. Vwala. Donk, mwa, mo anvi trouv sa. Kan zot pe dir pa pou ena lopozision, mwa, mo kont lor Rezistans ek Alternativ pou fer sa travay de lopozision dan le gouvernman la, pou amenn. Se enn pozision ase difisil, ha. Ase difisil. Ase difisil. Me Ashok Subron, mo trouve li ena lakapasite. Mo panse, parski se enn, la, pou dir so dialog dan Triolet, dir ki bizin gagn enn trwaziem kandida. Lot lezel papiyon la, e so bann papiyon, so bann papiyon, oh, inn eli, se, nou pou koz sa taler, taler osi. Non, bon, ekoute, Ashok Subron finn dekouver li bann talan de politisien osi an mem tan, pandan lakanpagn. Ena boukou dimoun finn dekouver zot, ki zot ena bann talan ki zot pa ti ena avan. Dan enn kontex normal, mo pa trouv Rezistans ek Alternativ ti pou fer sa score la, apre sa parkour ki li finn fer, ki tout le long de lane. Dayer, mo pa ipokrit aster pou vinn dir ki mo Rezistans ek Alternativ, aster la zot bon. Mwa mem, mo'nn bien kritik zot dan lepase, a laradio, mo dir zot pa kapav anti toultan, e aster la, enn sel kou zot vinn pro, zot inn sanz. Non, me selman, ti ena enn kontex ki ti boukou pli inportan dan sa eleksion la. E la, mo'nn admir le pragmatisme, pa zis. Nou retourn enpe lor Chagos, hein. Wi, sorry, se vre, se vre, se vre. Nou focus sa, parski nou pou koz sa, tou seki pase. Wi, vag la inn sarye mwa, trouve. E, ofet, Chagos, sa deal la, kan li pe fer, ena trwa parti ki konserne ladan. Nou gagn laparti prinsipal, Moris, lor so souverennte teritorial. Nou gagn Langleter ki ena sa kontansie la avek nou, me ki, an mem tan, sa lepok la, li ti fini fer deal, parski li ti propriyeter tou li, alepok, li ti fini fer sa deal la avek Lamerik. Donk la, kan nou pe rantre, e kan, dayer, boukou fin analis finn dir ki Pravind Jugnauth ti negosie sa an pozision de febles. Pravind Jugnauth, ofet, si nou get bien, li ti panse kan li pe anons sa, kouma dir, sa ki ti so deziem lindepandans, kouma dir, li'nn regagn nou souverennte nasional, li'nn anons sa, kouma dir, kom aki, ki, e ou kone, se sa le problem, se ki boukou inn fer politik lor Chagos. Zot inn fer boukou politik lor Chagos, e kot Olivier Bancourt, malerezman, inn rant dan sa ladans la. Mo bien sagrin pou li, parski mo admir li bien, mo esper li retourn a larezon osi pou konpran vreman le kontex e lanze de Chagos. Kan nou pe koz Chagos, nou ena enn tandans bliye Diego Garcia, oubien nou ena enn tandans focus lor Diego Garcia e bliye Chagos, lezot zil ki form parti. Voilà. Peros, Peros Banhos. E kifer, parski bien sûr, la vache à lait sera Diego Garcia, la base militaire, dont le bail. Be aster kan Angle dir ou, "Hey, we are okay with it," me selman mwa, mo pou dir twa, kan Amerikin pou donn twa kas la, mwa, mo pou dir twa ki pou fer ar kas la. Be eski ou lokater oubien ou fini vinn propriyeter la? Ou lokater ankor pe dikte ou ki pou fer avek ou larzan lwaye? Li inposib. Donk la, nou konpran ki Pravind Jugnauth, li pa enn negosiater. Li, li ti anvi servi sa pou so pwin de kanpagn, lerla mem ki li telman konfian, li dir, "Me mo disoud Lasanble apre sa, mo koumans large." E la, pandan lakanpagn, li pou dir, "Kan mo pou eli, mo pou ogmant pansion, mo pou donn 14em mwa, mo pou donn tou sa bann alokasion la." E la, kot nou trouve kot dimoun inn fer le swa, mo pa bizin to kas, mwa, mo bizin to retourn mwa mo liberte, e laliberte ki aprive. E la, le landime, zoli foto dan le biro di Premie Minis, Xavier Luc Duval, Alan Ganoo, Collendavelloo, Steven Obeegadoo e Pravind Jugnauth anons Lalians Lepep. Mem pa enn pwin 2.0, se koumsi enn back to future. Sete zot remake, zot version remake. Remake 2014. Me seki zot pa'nn konpran, sa bann dimoun la, se ki petet zot inn inpe avegle par le pouvwar, anmemtan zot out of touch avek larealite, se ki tout lasoz politik inn sanze aster. Zordi, linformasion, dan enn fraksion segonn, li sorti lor Facebook. Wi la. Ou pa pe gagn letan, gramatin ou pe fini bros ledan, ou pe get portab, ou pe trouv nouvel, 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 parfwa ou aret bros ledan, ou pe nek focus lor nouvel, koumsa ou distracted parski ou, kouma dir, overflooded par informasion. Donk, sa bann la, kan zot fer sa, zot anvi zis agrip avek pouvwar. Xavier Luc Duval, nou dan nimero 18, mo teni a rapel nou bann kamarad ki pe get nou la, se ki nou dan nimero 18 aktielman, dan mo biro, kot Xavier Duval, dimoun, ou ale lor sak kwin sime, dimoun dir, "Ou pa anvi trouv li, pa anvi tann li, pa anvi trouv li." Wi, sa. Li finn bern tout lapopilasion. Ek li dir, vinn dir ou dan enn meeting ki ziska lafin lane, mo pou dan prosin gouvernman. Wi, me sa se le rol de sak lider. Ou kone mwa ki mo ti pe reponn, mwa, sa bann ler la, kouma dir, kan mo get sa, mo dir, be, dan mo latet, mo dir, be, fode to eli avan, e personn pa anvi tann twa. Personn pa anvi tann twa. Kouma to pou kapav fer sa? Se enn mision inposib. Non, me sa se le rol di lider. Apre, nou get so rezilta osi. Ou konn boukou lider, donk ou kone se zot rol. Enn lider, a ma konesans, lavey zour eleksion, le 10, Pravind Jugnauth dir li konfian, li pe form gouvernman, li pa trouv lapopilasion, li kone li. Me ou kone, li pa totalman fo. Li kone sa. Bann la ena sa loder la, me enn sef zame pou dir so lekip li pe perdi. Non. Ou kone ki fer? Mwa, mo pou dir ou, mo ena bann lezot ransegnman osi. Mo panse Pravind Jugnauth ziska dernie ler, li ti konvinki ki li pe gagne. Wi. Kan ti pe koz avek lapres, tout larmada, avek so body language mem, ou trouve. Kot li finn fote, pou pran inpe so bann mo, kot li finn fote, se ki li pa'nn konpran ki lapopilasion vremem, li pa ti alekout. Alor ke le Premie Minis, zeneralman, li ena tou dan so lame, parski li ena sa prerogativ de fixe les élections, nomination day. Kouma so lekip al lor terin, mo krwar tou dimoun inn trouve sa. Nimero 5, nimero 6, nimero 7, nimero 8, mem nimero 18. Sete enn avalans. Se mem nimero 18 isi, le fame premie kandida, be, lelandime li fer so diskour dan parlman, li dir, "Mo pa kapav." Bann la pe dir li koz manti, li pe ale. Bon, apre, mo krwar ena de kandida ki vini avan ke lalis final. Donk, me sa osi, le peti kafouyaz, ti ena dan Lalians di Sanzman osi, hein. Wi. Me mwind. Sete mwind. Osi. Ti ena bann fine tuning ki ti ena pou fer. Ti ena bann zafer ki ti pe fer. Par kont, kouma dir, ou kone, lor papie, Pravind Jugnauth ti panse li pre pou gagn eleksion, li pe al gagn eleksion, bann kasi, setadir li, li ti panse enn eleksion, kouma nou apel dan le jargon, pie banann. Ninport kisannla li ti pou mete kom kandida lor terin, bann la ti pou pase. Alor, la kot li fer erer la, kot li pa enn bon zeneral, setadir ki kot, kouma dir, li pe pran bann move ransegnman, li pe gagn bann move feedback, li in denial, li pe panse ki, non, bann la ki pa kone, mwa mo konn tou, la, kouma mo ti pe dir taler la, bann lider la, zot panse zot konn tou. Kan Pravind Jugnauth pe panse ki li pe amenn so lekip pe al lager, li pe al lager kont enn lekip feb dan so latet. E premie zafer ki ou fer kan ou pe al lager, ou napa souzestim ou ladverser. Se seki li fer. E li ti panse li ti ena tou kart an me. Li ti ena Chagos, sa se bann kart. Me ankor, enn lezot zafer, mo pa kone si ou'nn remarke oubien sa finn remont ver ou, se ki boukou dimoun inn plegne ki le zour de zeleksion, ti ena enn kafouyaz, lefet ki pe tarde pou rant dan ballot box. Me de lot kote osi, lalians pa'nn fer, hein. Lezalians pa'nn fer. Nou a 2 zour nomination day, Ankor pe lagir tiket avek Rezistans Alternativ. Ankor lor sif 2. Sa finn retar. Sa finn, mo get li dan pwin de vi, mo ti ankor Non, nou get li koumsa, wi. E wi, se sir ke sa a retarde le trin. E ou kone, enn zafer ki arive, kan nou konn sa bann, ou finn kouver boukou eleksion, ou kone sa, bann azan la, zot atann zis eleksion, zot pou travay. Kan ou pe retard zot, ou pankor prezant zot kandida, zot koumans fristre. Parski zot, se enn deziem lavi ki zot gagne dan sa peryod elektoral la, sa. Sa enn lot ritm de vi. Dayer, mo'nn viv sa avek boukou. Pe rant lakaz 1er, 2er dimatin, ou pa pe al dormi, parski ou pa pe gagn somey, telman ena adrenalinn. Mo pou rakont ou pli tar kouma sa sink dernie zour avan eleksion la osi inn pase, ziska counting osi, kouma inn pase. Me sete formidab. E mo bien kontan. Dayer, mo fer enn ti klindey a bann kamarad ki inn integre mwa dan zot lekip, ki dan nimero 19, ki dan nimero 18. Sete formidab d'avoir appris tant de choses, mais aussi d'avoir participé dans Dans la victoire. Dans la victoire, nou dir ali koumsa, ale. Soyons honnêtes. E nomination day pase, prezantasion de program, mo krwar tou lemonn, sa satisfe tou lemonn. Me mo retourn inpe lor lanrezistreman de parti. La, nou trouv, kouma dir, le fiansay, le maryaz, Linion Moris, Reform Party. Sa inn fer devan mwa, mo ti dan la, toultan mo pou rakont sa zistwar, mo ti dan lakomision elektoral, tou bann parti vini, ou kone, sesi, sela, lot pe vini, mo trouv, kouma dir, enn espes lafer pe vini, bien. Sa a ete signe, mo krwar, trwa, kelke minit de sa, a la va-vit. Wi, pou enn deal, me limit, limit, sa, dernie zour kot, kouma dir, bann lalians kapav anrezistre, lerla zot vinn fer sa. E sa, se enn bann rezon, pou mwa, taler mo ti pe dir, se enn bann lezot rezon ki fer nou plis degoute. Ou pa kapav, nou pe negosie pou amenn zot, le parti ver laviktwar, zot refiz sa, zot dir non, zot ena enn statement pou fer. Be ou kone kan ou enn parti ideolozik, get Rezistans ek Alternativ, inn aprann sa a so depan. Donk, dimoun pou ekout ou dan enn fason, wi, ou kapav romantik dan lapolitik, me ou bizin pragmatik osi. Donk la, sa enn kout la, kan Rezistans ek Alternativ desid pou cross the threshold, li de plin pie dan sa lalians la, an manm aktif e kritik anmemtan, la nou trouv ladiferans. Me kan sa bann lezot parti extra-parlimanter la, kouma zot bann parti laplipar ditan lor Facebook, dayer Roshi Bhadain ena telman like ki si li poz kandida demin lor Facebook, li pou vinn Premie Minis lor Facebook, san, pena soz sa, pena okenn, pena pou al mont lor montagn pou al konn sa. Me selman, popilasion, li disemine partou. Li ti anvi, e dayer, enn konkour de sirkonstans, se ki Roshi Bhadain, tout lezeleksion, so katriem defet sa, hein, 2017, li pa'nn reeli, 2019 e 2024, donk so trwaziem defet. Donk, li fer enn defet plis ki Navin Ramgoolam. Parski li bien kritik Navin Ramgoolam. Kan Roshi Bhadain, tout lezeleksion, li finn anrezistre li sou popilasion zeneral. Ok, parski li ti pe pans petet zis pou eli dan lasirkonskripsion nimero 20. Di moman ki li rod prozekte li kom Premie Minis, li finn panse ki sa pa bon. Kone la, la li fer, li diverge depi so, kouma dir, so ligne la, so ligne de panse. Donk la, li konpromet limem. Li dir, ok, mo pou anrezistre mwa sou Indou. Lakoz sa, lor radio, nou koz, bann ti pe koz sa, se ki, eski li pou vinn prosin lider lopozision? Antan ke Best Loser, li ti kapav rantre, si touzour sou popilasion zeneral, dayer, parski li fer enn skor onorab. Mo rapel ou, li fer 11 271 vot. E sa, Roshi Bhadain ti pou dan parlman zordi, antan ke Best Loser, sert, me seki arive la, azordi, li san mor ledwa, se ki so stratezi pa ti bon. Li ena telman inbi de limem, kot li panse ki, e petet se E laformil osi n'a pas adhéré. 2 an edmi, mwa, 2 an edmi, twa. Me si nou pa ladan, se mwa ki lider de lopozision pandan 5 an. Mo pran sa pwin la. Nou rekoz lor sa lalians ki finn fer a la va-vit la, zis la, dernie zour borderline de fer sa. Kan nou kite, nou, mwa ek Anne, nou kite, 3, 4 zour apre, Patrick Bellecourt pe anons so lalians avek Linion Moris. Li dir ou, An Avan Moris, Linion Moris. Kifer? Parski Patrick Bellecourt kontan so ti sinbol, so ti logo tref la, li. Li pa anvi trouv sa perdi. Dayer, biensir, mo donn li rezon, parski li batir sa limaz la pandan 3, 4 an. Li toutafe normal ki tou dimoun inn konn An Avan Moris avek so ti tref la. Me aster, kan li pe rant dan sa linion la, li perdi. Li pe perdi. Donk, lor Facebook, lor logo, li servi Linion Moris ek An Avan Moris zot logo, me li pa ti atann ki enn sel kout, e mo panse Roshi Bhadain osi pa meskinri osi ki fer releg li lor segon ran. Li kapav dir seki li anvi, mwa mo ti an intern ladan, mo kone. Sa clash la, toultan pou ena enn clash. Dayer, yer lor radio, kan li pe koze, koumadir li pe dir, non, mo pa kouma bann lezot ki pou pran enn konze sabatik, mo pa pe pran okenn konze sabatik. Kone, sa de la, zot resanble zot kom de gout dlo. Patrick Bellecour ek Roshi Bhadain, se lamem personn. Se lamem personn, mo pou dir li, parski mo'nn travay avek toulede, mo'nn trouve zot parey. Inbi de zot mem, panse ki zot konn tou, alor ki kan met zot dan enn sitiasion, e se la kot mo ti adres enn mesaz a lapopilasion. E boukou dimoun inn telefonn mwa lavey eleksion, mo fer zot konpran, parski bann la pe avoy mwa foto tel, tel dimoun extra-parlimanter, eski pou al vote? Get sa. Meton dan enn ka de figir ki sa bann extra-parlimanter la resi pase, zot rant dan parlman, demin zot mem zot pran gouvernman. Ou gagn enn dosie kouma Chagos vinn lor latab. Ou gagn enn prezidan amerikin fek eli kouma Donald Trump, ki enn elektron lib, e deza li telman li instab ki bann la telman inn per, aster zot ena sese-lefe partou, Larisi, Likrenn an negosiasion, Izrael, Iran, inn rekoumans, inn retrankil, Hamas inn dir zot pou arete. Ou trouve, li pa ankor pret serman la, president-elect, li pa ankor pret serman an zanvie, li fini ena sa. Aster ou gagn Donald Trump telefonn ou, PMO pou li, ou gagn prezidan sinwa, ou gagn Modi pe vinn ar ou, ou gagn Poutine pe telefonn ou, ena enn kriz pe arive, Maurice at the center of it, e sa bann extra-parlimanter la, kouma pou fer? Zot pena okenn lexperyans, ni dan parlman, ni dan lazeopolitik. Si nou get inpe, Roshi Bhadain dan parlman, nou get inpe, Roshi, Rama avek Nando Bodha, Jean-Claude Barbier, an term de zeopolitik, mo pe dir la, tou zot lekip otour de, me kouma zot pou kapav handle enn kriz koumsa, kan ou enn pei ki inport tou sa la, tou bann prodwi, 90% ou bann prodwi ou inporte, bann la dir, be, get sa, Trump inn gagn lager avek Modi, bon, se enn bonn relasion, mo pe dir, mo koz dan enn fason ipotetik la. Trump gagn lager ar Lenn, li gagn lager ar Lasinn, li dir, be, nou kout supply, Moris ki vinn kolateral ladan. La ki al fer? Nou reariv dan lezane 80 kot Bolom Jugnauth bizin real Taiwan pou al rod diri. Ou rapel li ti dir sa. Donk, mwa, mo ti trouve, mo ti konvinki kareman ki sa bann dimoun la, zot pena the mettle pou fer zafer la fonksione. Donk, klerman, get, mo mem kan mo'nn al rod vot, mo'nn al rod bann dimoun pou soutenir mwa, kan mo ti ankor dan Lavwa Moris, dimoun dir mwa, get sa garson, nou kontan twa, nou konn twa, me nou pou al donn twa enn vot, ki to pou al fer? Pou al fer enn vot perdi, sa. Enn vot perdi. Be kan ou pena mesaz, ou pena ideolozi, be ki ou pe al propoz lapopilasion? E se la kot mo pa dakor. Patrick Bellecour a été forcé de faire cette alliance avec L'Union Maurice, parski tout a été, li'nn sabot limem, li'nn sabot tou sa bann alians ki nou'nn propoz li pou fer la, li oblize rant avek L'Union Maurice. Roshi Bhadain, kan pe koste, li pous so vanzans ar Patrick Bellecour, li dir, avoy li lor segon plan. Whatever li dir dan zournal, se Sete stratezik. Non, me sete de lanfimaz. Li finn dir ki non, boukou dimoun inn solisit mwa, ki komkwa mo ti o segon ran, et cetera. Dayer, enn meeting li pa'nn ale, li pa ti prezan lor premie meeting ki Linion Reform fer, li pa ti laba. Dan Beau Bassin, wi. Kan Roshi Bhadain pe insilte Karen Fook Yuin. Donk, ki kalite, zot bizin either on board, zot tou lor mem nivo, oubien zot ankor ena zot bann konkour dego. Ale, nou ferm inpe le dosie An Avan Moris, se bon, nou tourn lor sa. À quelques jours de Nomination Day, à Triolet, Navin Ramgoolam, pa ti ankor dir li nimero 5. Li'nn invok bann, Mo ti prezan dan sa meeting la, ti dir Peter Buck, li pa pou anonse. Bann sign astrolozik, alor ki mo ti poze lakestion, dir mwa sa, be vinn meeting Triolet, mo pou donn ou repons. Non, mo ti prezan dan meeting Triolet la, hein. Setadir avan nomination, kone kot li pe ale. E mo ti laba, mo zwenn enn de kamarad, la mem ki nou koumans koze, bann la pa ti kone ki mo ti pe al demisione, mo pa ti ankor demisione sa lepok la. Ti pe atann li pe donn enn repons. Mo kapav dir ou enn zafer, mwa, mo'nn koz ek sa bann dimoun dan nimero 5 la, sa ler la. Enn bolom dan so laboutik, ki ou krwar li dir mwa? E se la kot mo al realize ki la vre pwisans, sa, the real power is with the people, not with the politicians. Kan sa boug la dan so laboutik, li dir mwa, ou kone, sa vag ki ti zet Navin Ramgoolam, ki finn lev Soodesh Callichurn, samem vag pou zet Soodesh Callichurn pou repran Navin Ramgoolam. Sa bann dimoun ki lor terin, li bizin. Me kan li'nn dir mwa enn zafer koumsa, alor ki Navin Ramgoolam pankor anonse kot li pe al poz kandida la. Kot li pe al poz so kandidatir. Me Bon, nou bizin konpran osi ki li ti anvi gagn sa, li ti anvi, kouma dir, ki bann la pa avoy bann gro artileri. Bon, Sunil Bhola, ki ti bat li dan nimero 10, inn fini fer le move. Lansien speaker inn vini, inn dir seki li inn dir. Me ou bizin rant dan sir. Get, kan ou pe al lor terin, ou avoy enn decoy avan. Kan ou get response, get seki MSM pa'nn konpran, kan zot inn avoy Dokter Sakising lor, zot inn prezant li direk kom kandida. Pa fer due diligence, zot nek avoy li kom, parski zot ti bizin kikenn ki fit le profil. Sa se enn bann lezot zafer ki nou kapav adrese apre. Prezant li landime, me zot inn tir enn kout bal dan zot lipie. Se enn stratezi ki zot inn rate. La ou nou trouve ki, ofet, se sa le depar de, selon ou, se sa le depar de la defet. Se ki inn gagn misunderstanding, se pa le MSM de Saj, nou pe dir. Saj ti konn inpoze. Kareman. Se Saj ti konn inpoz so bann kandida. Saj ti konn terin. Saj ti konn terin. Kan, e Saj, afektiezman, mo ti pe apel li Bolom Jugnauth, tou dimoun apel li Bolom Jugnauth, parski Saj ti konn terin, anmemtan ti konn koz avek dimoun. E savoir inpoze. Alor ke Pravind Jugnauth, il n'est que le fils de. Ou kone le syndrome de fils de, swa ou pena okenn personalite, ou gard zis non ou paran, swa ou devlop ou personalite, ou montre dimoun ki ou pa zis piti ou papa, ou pa zis sa patronim la, me ou kelke soz anplis. Alor ki nou ti abitie avek bann meeting lindi ziska lot lindi, kouma nou dir, la nou trouve se te bann peti kongre ki gagn, etan done ki sa gagn serten volim de partizan, nou trouve ke lasos pou Lalians di Sanzman inn monte apartir de, ti ena operasion port a port, ti ena tou sa bann la. Me selman bann kongre inn gagn, inn donn enn lot lide de kouma lakanpagn pe fer. Nou ti lor terin, nou lekip ki travay, mwa, mo zis form parti de sa lekip la, e mo bien kontan dayer. Ariv enn ler kot nou fatige, parski nou mazoriterman indou dan le group, nou pe dir, get sa, Divali pe koste, mo bizin al netway lakaz. Enn la pe dir dimans li pou al netway lakaz, lot la pe dir lindi, kouma li gagn letan li pou fer sa, parski ena boukou finn ena le lix pran konze pandan lakanpagn. Mwa, mo travay pou mwa, mo pa'nn kapav pran konze. Donk, mo dan travay, mo lakaz, mo lor terin, li ti ase, me sa kanpagn la ti sakade, le ritm. Wi, se sa, parski li ti antrekoupe de sa bann karem la, avek sa bann soz la, ki zot inn respekte li. Dayer, bon, sertin finn al dan bann lapriyer, Durga Puja, zot inn al fer zot bann laronn e tou sa, li klasik, li folklorik osi dan nou peizaz politik, ki zot inn al partisip dan bann lapriyer, me se enn fason d'être vu aussi par les gens, hein. Fode pa ou panse ki bann extra-parlimanter pa fonksionn koumsa. Ena bann dimoun ki al dan tou bann legliz, ki li tanp, tou sa la, zot ale zis pou être vu. Me pou vous dire que la campagne électorale, kouma li ti ete, li ti enn debi difisil, akoz sirtou tou sa bann kontretan la. Me linn pas enn kap. Taler la ou pe koz lor kot lakanpagn de... Ale, mo vinn lor, mo poz ou lakestion. Le kap, leleman inatandi de sa eleksion la, sa ete Misie Moustass. Wi. Nou ti, 2014, ti ena Viremam, bon, se ti bann video, mo ti dir, to ti dir, li ti dir, li pa ti dir. Tandis ke la, me sa nou rant direkteman dan le voyeurisme la. E Morisien kontan sa. E it sells. Wi, it sells. Se enn fenomenn psikolozik, psikososial ki dimoun kontan tamasa. Sinon, love story alepok pa ti pou marse, hein, dan lezane 2000, 2001, li pa ti pou marse. Dimoun kontan sa voyeurisme, zot kontan tamasa. Pandan peryod elektoral, tou Morisien kaptive, zot latansion polarize lor la. Fokalize, polarize tou lor la. Kan Moustass Leaks koumans tir enn de koumsa, li, biensir, li koumans tir bann bal lor lopozision, bann konversasion anodin ki finn ena, bann, me bann la idantifie zot lavwa. Mo ti lor terin sa zour la, enn reynion, nou ti enn reynion dan Lari Olier, Stéphanie Anquetil pe pran laparol, Arvin Boolell pe vini, mo pe asize la, mo gagn nouvel, mo apel, mo liaise avek enn kamarad dan lekip kominikasion, mo dir, be, kouma pou fer la? Parski nou bizin koz lor damage control, nou pe koze avek dimoun, nou pe koze avek dimoun, donk nou bizin kone kouma nou pou, kouma dir, nou pou riposte ou pa. Donk, be, Stéphanie Anquetil, li dir ou kareman, wi, se so lavwa, sa ti enn konversasion, se so lavwa. Ok. Lerla, enn deryer lot, zot koumans koze, zot dir, wi, be, sete zot, sete zot. La. Me enn de bann konversasion ki pase, se ki Shakeel Mohamed ti deza lor lalis, ti deza, bann dialog ti pe sorti, li pou nimero 3. Zot inn servi sa, li pe koz avek kikenn, mo krwar Patrick Assirvaden. Zot dir, Ehsan Juman pe vinn bis loser, sepa ki lot la. Ofet, sete enn konversasion depi 2019, vwala, le landime de lezislatif, vwala, parski sa bann dimoun ki inn koze la, wi, zot inn rant dan parlman kom best loser. 2019 ki ti, sa ti gouvernman sortan. Bann la mem. Donk, biensir, misie Moustas inn servi sa bann konversasion la, inn montre dimoun. La, kouma li, mo krwar li ti kouma enn amors pou montre dimoun ki, vwala, be, zot pe ekout lopozision. Apre, be, kan inn gagn, mo panse ti ena tou enn marketing deryer sa, hein. Mon analiz ne tient qu'à moi, se enn analiz personel de la chose. Se ki kan misie Moustas lans sa bann zafer la, li koumans koze, la li koumans baskil, parski la li finn gagn latansion la, tou dimoun pe koz sa. Ou al dan bis, ou pe al travay, dimoun tou pe koz, e, to ekout dernie misie Moustas. Pa ti ena misie, pa ti ena kanpagn, ti ena zis misie Moustas. Ti ena misie Moustas, sa sete enn kap, me ena enn deziem kap, mo pou vinn lor la, la. Wi, se parey. Kan li pe koz lor bann leaks ki inn arive, nou koumans sirprann bann konversasion. Mwa, mo ti anvi osi kone lor bann konversasion ki inn deroule an mars 2020, lor kifer lockdown finn pran otan letan pou rantre. Kifer nou delay dan sa. Me mo pa kone, eski mo pou gagn repons la enn zour ou pa, mo pa kone. Enn bann lezot kestion, se sirtou lor lamor Kistnen. Me bon, lamor Kistnen ki touzour enn case sub judice. Mo panse bann evidence la, si zot ena, li bizin gete eski li stand ground dan lakour ou pa, si zot kapav pran li ou pa. Me boukou kestion. Donk, dimoun la pe anvi kone. E la, kan zot trouv the inner working, se pa le gouvernman ki pe travay la, se pa mem enn shadow government la, se the deep state. Raj Ramlagan ti pe dir sa lor plato lot fwa la, mo repran inpe se term, deep state, efektivman, se bann dimoun ki pa'nn eli, ki koz avek bann dimoun ki finn eli, me ki donn zot bann lord. Mem bann avoka, bann konseye di Premie Minis. Alor, zot rod bann mwayin pou, kouma dir, de subvert bann lezis, bann ziz, kouma dir, la ou trouve le zidisier sou lanpriz de bann dimoun ki pa eli, me ki pe exers bann presion lor zot pou sertenn desizion. Donk, konsekans de bann premie zour de bann leaks, se ki 6 er gramatin, nou gagn enn kominike d'enn konpagni de telefoni ki anons nou ki Leta inn donn bann instriksion cut off rezo sosio pandan, ziska, ti sipoze le 11, le 11 novanm. Sete sa le mal, la pli movez desizion ki ti a pran. Sa, se deziem kap kot nou pase. Mo kapav dir ou, kan nou ti pe fer kanpagn, ti ena sa de kap la. Kan nou ti pe fer kanpagn, Moustasik ti pe ede dan enn sertenn fason ou pa, mo pa kone, parski nou travay ti plito focus lor terin. Me sa, kan li tous liberte dakse a Internet, le 1er novanm 2024, e mo espere dimoun zame bliye sa dat la. Kone, nou ena le 5 novanm dan Langleter, zot fer enn fim lor la, V for Vendetta, me listwar se The Old Bailey, kan zot pe al blow out parliament laba, Guy Fawkes. Me Moris, nou ena sa 1er novanm la, kot dimoun, ale, dir mwa fran, konbien letan ou'nn pran pou pran VPN lor ou telefonn? Mwa, mo pa'nn pran li lor telefonn personelman, parski, bon, nou zournalis, nou kone, me mo'nn azout enn VPN lor mo browser. Bon, se pa enn browser, mo dir, Mozilla, mo se bann lezot ti browser ki mo servi, mo met enn VPN, mo swazir travay. Me dan lespas 5, 10 minit, ou'nn konpran, mem pa kelke segonn, sa. Vwala. Mwa, mo'nn viv Lasinn enn bon bout letan, mo kapav dir ou, kan zot blok Facebook, zot blok YouTube laba, se samem. Donk, li ti enn reflex, mo nek al lor mo telefonn, mo'nn aktiv mo VPN, mo'nn kontign fer akse. Lerla, mo avoy mesaz tou dimoun, mo VPN. Post, keep calm, use connect to VPN. Me se lokazion osi pou bann parti extra-parlimanter avoy sa lakour. Zot tou, bann la inn kapitaliz lor la, alor ki Lalians di Sanzman inn dir nou, nou pe get nou bann avoka, nou pou gete ki pe fer, me laksion a deza ete fet par lextra-parlimanter. Zot inn santi ke sete le kou a pran. Ankor enn fwa, zot inn sot lor la pou fer de la politik lor la. Mo kapav dir ou fran, sa n'avait rien à faire avec la liberté du citoyen. Zot, kouma dir, bann votour, zot inn sot lor sa lokazion la, alor ki sa presion popiler la ti telman for ki lakour napa ti pou kontign sa lord la ziska le 11 novanm. Lakour otomatikman inn dir non. Ou pa kapav pe tous liberte, parski, ki li sef ziz oubien ki li whoever, zot tou, zot zanfan. Ou kone kan zot koumans gagn lamerdman, kan zot zanfan pe dir zot pe anvi get Cocomelon la, ki zot pe fer. Larealite la, ou enn adilt, ou pe get Facebook, kan ou gagn letan, ou get TikTok, tousala, wi, ok, se enn distraksion, oubien ou inform ou, ok. Bann zanfan la, zot fatig paran la. E paran la, li, so trankilite, aster pou li, li vinn enn reflex. Li alim sa, YouTube, li pe met Cocomelon, piti la pe get sa, omwin li trankil pandan enn bon bout letan. Me kan piti la koumans fatig li, li vinn enn lefe. Bann extra-parlimanter, zot finn fer enn ze politik ankor. E parey kouma seki zot ti fer dan lafer Kistnen, e mo mintenir mo non la. Zot politiz lafer Kistnen a outrans, kot nou finn gagn degou. Avengers, se enn group Avengers. Kan Avengers inn koumans fer politik, li vinn malsin. Boukou avoka, mo ti dir sa lor radio dimans, boukou avoka inn rant dan lekip Avengers pou fer zot remarke. Dayer, non, inn met zot lor zot CV, "I was part of the team Avengers", kouma dir, bel pake inn kase, e apre, lerla, li vinn dir ou, non, mo la pou le bien-être, pro bono, pro bono, et cetera, et cetera. Ena enn laspe osi. Le landime, ena zafer lakour, ek le Premie Minis ki ti invok siberatak. Lansien Premie Minis. Non, non, le Premie Minis du moment, le minis du moment, le nouvo, li pa ankor fer nanye la. E le Premie Minis d'alors, inn invok dan konferans de pres, atak, siberatak dan so biro, inn tap so telefonn. Sa napa pri. Lamayonez napa pri. Li pa konn explike. Or, le landime, apre li depoz fler a Papa Sigat, li dir, bon, mo pe relarg zafer la, e mo lir, mo rapel, dikta dir, "The threat is low." Ou kone, si ti enn cyber attack, kouma li dir sa ler la, fidel a se zabitid, se ti enn gro mansonz ki li'nn tire. Li'nn rod fer nou aval ankor enn koulev. E ou kone, sa manier ki li'nn pran dimoun pou kouyon, bann Morisien sirtou pou kouyon. Kouma dir, li pe insilte nou lintelizans kan li pe dir enn cyber attack. Me si ti enn cyber attack, mo ti bizin trouv sa lor mo telefonn, mo pa ti bizin kav ena akse mem, bloke. Tou zafer ti bizin hack, tou lign kominikasion. Nou koz enn landline la, li pa ti pe pas par okenn cyber attack, nanye. Mo'nn koz avek sertin informatisien, bann la dir mwa, se pa koumsa ki sa deroule, enn cyber attack, li ti pa enn soz. Ou kone, nou rod pran senario Leave Everything Behind la, Leave All Behind, ankor, Barack Obama so fim la, enn espes cyber attack lor Washington, lerla tou tonbe, tou kolaps. Ekoute, nou pa lor Netflix la. To'nn ti fini perdi eleksion la. Ariv enn ler, kot, kan li la, li kone li dezanpare. Donc, est-ce que le meeting du 3 a basculé un peu tout ce qui, que ce soit au niveau des peuples, que ce soit au niveau du changement, que ce soit au niveau de l'Union Réforme, l'élection, à une semaine, moins une semaine d'un... Non, me dimoun la inn revolte sa ler la. Ler la kot vag la leve. Ou kone, kan lakwizinn inn pran dife. Mo pran li, mo kontan zwe chess, mo kapav dir ou, kan nou get li lor enn chessboard, zot avoy zot pion enn par enn. Enn par enn, zot tou pe fer zot boufe. Le fou inn ale, li osi parey, sirtou bann abwayer la, ki so sevalie, so seval, tou inn ale, latour, kan inn res sa de latour la osi, parey, tou pe crumble enn par enn la. Larenn inn vinn fol. Larenn pe al partou lor terin. Li pe al, kouma dir, lor sa chessboard la, li pe bat fol, li pe al partou. E la, sanse, swadizan pou protez lerwa la, e mo kapav dir ou, se gras a larenn la mem ki lerwa la inn tonbe. Bon, mo pa kone kisannla ki larenn. Se enn analozi, non, me li prop a son zanr, hein. Se bann dernie epizod Misie Moustas, sete sirtou le konversasion de la fam du Premie Minis, la non elu, the non-elected Prime Minister of Mauritius. La, apre, lev inpe, met inpe le dout dan latet de bann dimoun, se zistwar plim. Inpe enn paranoia, enn psikoz. Enn plim, bann la pe dir, we, ala, sa plim ki pou donn nou, dan la, bann la pou, parski, pa pou gagn letan, moun, ou get enn operasion kas-bwat, ou trouv bann la pou ti gagn letan, ti pou gagn letan al pas plim, al met lot kote, pa ti pou remarke, or returning officer pa ti pou remarke. Se vre, me an mem tan, ou kone sa finn ede osi. Sa finn ede parski ti ariv enn ler bann class agent, oubien mem bann azan lor latab, pa ti bizin gete si pa dimoun la ar nou sa oubien. We, laplim, laplim, plim la, ou fini kone, be la, li pe al met sa trwa lakrwa la, lot kote la. Li pa pou avek gouvernman ditou. E ou kone kan enn mesaz for, se ki kan ou enn gouvernman ki still in power, ou bann azan latab pe devide, pe pran zot sez, zot pe ale, zot pe ramas tou zafer, zot pe nek kit tou, zot pe... Wi, sa a ete vizib sir sa dan tou le 20 sirkonskripsion, li koumsa, bann la pe dekonserte. Mwa, mo'nn trouv seki mo'nn trouve, hein. Ena bann operasion kot, kouma dir, ou pe tann enn depite pe al dan tel sirkonskripsion, pe dir, be bann la bizin inpe, kouma dir, minision, pe al zet kas, hein, parski eleksion, se enn zafer ki fer ar kas, sa. Wi, sa, deplez a sertin. Donk, apre, a lavey mem de zeleksion, mo pou dir, la vandredi, samdi, nou gagn tou kalite zistwar, parski nou mem zournalis, mo krwar osi, semin grenie, nou gagn feytol, nou gagn tou, ena enn atmosfer ki kree par lemond politik. Mo'nn pas sa sink dernie zour la dan nimero 18 sirtou. Mo kapav dir ou, taler la, mo ti pe dir ou lor sa, lavey eleksion la, be, ou tann enn rimer ki koumkwa pe al met kiksoz pre kot bann sant de vot. Nou pran enn lekip, nou ale. Bann kamarad la dir mwa, nou ale, nou ale, nou pran sink, sis loto, kat dimoun dan sak loto, nou pe ale, nou pe al gete. Lot kote, nou trouv enn lot lekip bann bouncer pe vini, di parti advers, setadir gouvernman sortan, bann la osi pe vini ek zot bann dimoun. Be la, ou realize ki, kouma dir, sa eleksion la pe vinn danzere. Parski ou pe gagn zafer avek bann dimoun ki pret a tou pou napa perdi pouvwar, ek zot la, dan enn fason kot kan ou pe al laba, ou pe al verifie, mo dir ou, nou mem rant dan enn lakaz ante aswar, pre kot enn sant de vot. Enn lakaz abandone kot bann SDF servi sa, e bann dimoun dan vwazinaz pe dir, non, non, se enn lakaz ante sa. Petet nou rantre sa ler la. Pe gete, tansion, bann inn ramas, bann inn kal bann espes biltin oubien whatever dan sak poubel, zot inn kasiet sa laba. Tousala nou pe gete. E, kouma dir, ariv enn ler mo realize, mo dir, non, be, si se vre. Donk, Pravind Jugnauth dan so latet, li pa anvi kit pouvwar, me li pou fer tou pou gard sa, kouma dir, pou rig sa eleksion la. E la, kot mo realize, mo dir, non. Mo ti konfian, kifer, parski mo dir, si to anvi fos 2000 oubien 200 000 balot, pou ena 1 milion dimoun ki pou al vote. Parski sa laraz ki vinn provoke la, dan leker dimoun, sirtou kan li tous zot liberte, se la kot mo ti panse, mo dir non, mem to pou rod fos eleksion la osi, to pa pou kapav. Nou res kelke minit, Hanley. Le jour des élections, l'opération Amenn Bwat a été extrêmement longue. Mo ti dan nimero 1, premie kamion rant 7 er, deziem kamion, 8 er par la, 9 er, 11 er edmi, mo ena bann koleg ki ti ankor laba, pa ti ankor ferm gard-rou, pa ti ankor ferm gard-rou, pa ti ankor donn lekol o responsab de la SMF. Sa a ete enn tre long prosesis. Tre lan osi, parski bann aktivis inn gagne kot mwa, mo tann dir, ti ena enn boug, ti ena enn semiz oranz dan kamion, se ti so drwa. Parski se ti enn lori agent, kouma nou dir, me bann la preske manke bat li apre. Ba, pe dir, pe... Me se enn konsekans direk de leleksion ki'nn deroule an 2019. Kot mo ti koz mem avek Irfan Rahman, mo ti dir li, avek tou le respe, misie Rahman, la repitasion de l'ISC a ete antase akoz sa dernie eleksion la. Irfan Rahman, li'nn dir ou, zot pa ti pe kapav mem rekrit dimoun, mem si zot ti pou fer same day counting. Mem same day counting, mem bann dimoun an tan normal ti pe refiz donn zot non, pou zot volonter pou travay zour eleksion. Lakoz sa bann zafer ki'nn deroule la. Sa enn kout la, enn dimoun dan so latet, nou gard, nou dir, nou fer enn apel o kalm, fer bann dimoun la konpran, napa soz, trust the process, de sa, me nou scrutinize. Me lapolis pa ti pe fer so travay sa ler la. Lapolis pa pe fer so travay. Ti ena enn lekip, mwa mo ti kot Sodnac SSS, nou ti pe veye a tou seki pas bien. E ti ena enn lekip ti pe, ansam avek lapolis, ti pe epol lapolis dan enn fason bien responsab. Ek la, kot ariv enn ler, kot, kouma dir, tou bann kamion pe vini, e tre lan, hein, lantman, lantman. E zot pe roule dousman, ti ena enn kortez deryer zot, de nou bann dimoun ki ti pe swiv, mwa, mo ti parmi, nou al fer trwa lekol, nou vini. Kan nou vini, ariv enn ler, nou dir non, nou al atann aster Sodnac SSS, pou ena ankor bann lezot la pou vini, e zot ti blok sime, hein, zot blok lakse o semin. E sa, se enn zafer ki vreman, lontan ou ti blok zis lantre lekol la, sa enn kout la, zot blok dan enn perimet 100 met avan lekol, 100 met apre lekol. Kouma dir, zot ti pe anpes personn, zot pa ti pe les personn aprose. Mo trouv sa inpe drol. Mo'nn rod SSU dan bann ler, mo trouv SSU ti andan, ti ena zis de ki ti pe mars lor semin, zot pa ti pe fer enn kontrol nanye. Me kan ena enn latroupman inn vini, se enn kao. Me nou pou dir bann dimoun la kalme zot, Zot pa pe konpran. La suspicion était déjà dans l'air. Exactement. E sa inn vinn enn psikoz, kot zot trouv enn bwat, ninport ki bwat, peu importe la forme, zot pe per, zot pe anvi gete. Le lendemain, nou vinn kantite, le processus aussi a été très, très long. Bann premie rezilta, preske la deziem parti de la zourne. Dayer, bann dimoun la inn per pou koumans vinn travay pou counting. Irfan Rahman inn dir sa, ki dimoun pe per pou zot soz, donk returning officer inn pran lor zot. Parski ena inn gagn bate, voilà. Donk, bann returning officer inn pran lor zot, inn dir zot, non, zot kapav vini, rasir zot, tre bien, tout à leur honneur, ki zot inn vini, e le prosesis la koumanse ver midi. Me kan sa, anfin, linn koumanse, kan zot inn koumans kas bwat, met dan balo san, kan zot inn koumans trouv tandans. Mo vinn lor la. Kan zisteman, nou vinn tandans, le Premier ministre, pour la première fois dans l'histoire, mo krwar, hein, li donn deklarasion, mo gagn bate. Un aveu de défaite. Un aveu de défaite a zis gete sa. Donk, ti ena enn ta gete dan 20 sirkonskripsion, bann fini gete, zot fini kone, parski mwa, momem, dan nimero 1, a serten moman, mo trouv bann kandida Lepep pe koumans ale. Et ce sont des bons amis avec moi. Nou'nn fer omwin trwa eleksion, bann pe ale. Mem bann dimoun ki, bann neofit, pe dir, "Hey, flying colours, sa moun tou sa, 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 sa." Pe zot ti met boukou neofit osi dan eleksion, parski pa ti pe gagn kandida, dimoun pa ti pe... Non, non, ekout, non, mo pa dir kandida. Bann neofit, se bann dimoun ki premie fwa pe fer azan. Wi, ebe, pe fer azan, zot rant dan lasal parski zot pou fer counting, zot pe gete, non, bann seki abitie ti pondere. Mo ti koz avek enn ansien depite, pe dir mwa sa, nou bizin atann, ne soyons pas ceci, ne soyons pas cela, les bann irn koze, me bann seki la premie fwa pe ale, pe gete, zot fini dir, nou pe gagne, non? Non, me li vinn dan enn kontex kot, kouma dir, kan Premie Minis la mem, kapitenn bato, zeneral, whatever you call li, kan li avoue defet, zafer la inn koule. Vikram Hurdoyal ti ena rezon lor la, li ti premonitor kan li koz li pe mont lor enn Titanic. E gro iceberg la inn vini. Kan Titanic inn koule, e tou sa bann la, seki mo'nn gagn sagrin, seki ofet, tou zot azan inn abandonn zot. Zot, zot abandonn zot azan, zot bann azan inn res abandone lor semin, pa ti pe kone ki pou fer, me bann la mem osi, enn bon parti ladan ti fini kit bato. Mwa, mo inn kone ki se Ramgoolam le prosin. Petet ke lanbasad, le servis, lanbasad fini dir ali sa, e Pravind Jugnauth ki donn so defet, bon, pa ti ena. Se bann rezo de linformasion, sa. Donk, be bann, la chancellerie osi. Wi, be bann selil de, tou bann o komisarya ki ena, tou bann konsila ki ena, se bann selil de kominikasion, pou zot relay linformasion ki pe deroule dan lepei. E ti ena latansion osi lor nou. Bien sir, se enn atansion fokalize lor Moris, parski nou enn pwin omilie Losean Indien, e nou touzour et, kouma dir, dan enn kote, nou montre enn sertenn netralite osi, me kouma nou ete, ki nou open ver lemond. Donk, kan Modi, pa bliye, ena tag nou kom Little India osi, Chhota Bharat, kouma zot apele, e donk, kan Modi pe telefonn Navin Ramgoolam, pe felisit li chaleureusement, e li pe dir li, vwala, be, donk, le lien a été renforcé ant Moris ek Lenn, ki mo bien kontan dayer, me osi, Pravind Jugnauth, sa ler la, li bizin konpran zafer. Kot li ti pe panse Modi had his back, li boukou bet lor la. Ou rapel kan Bolom Jugnauth ti la, sa lamitie ki ti ena la, Sushma Swaraj ti pe vinn Moris e tou. Donk, zot bien konplimant Pravind Jugnauth kan li ti Premie Minis. Me mo krwar li gagn enn wake-up call, kot la, li trouv larealite anfas e li konpran ke sa bann zafer la, li efemer. San konte le long prosesis ki nou ti pe koze, ena rezilta sorti 4 er dimatin, le sa. La prosedir, li kontigne, le Premie Minis demisione. La, enn seri de personalite, hein, anons zot demision. Avan ke le Premie Minis demisione, li, se le komiser de polis e Zouber Jumai. E la, nou atann dir, ena ankor, mo atann dir, a mes sources, mo atann dir, mwa, le direkter de la MBC osi ti fini. Wi. Depi lavey, depi rezilta mem, li fini koumans pran so pake, li dir orevwar. Wi, mo krwar li ti tonm malad mem avan. Wi, wi, ti, mo espere li mie. Non, nou osi, nou swet enn meyer sante. Seki arive, seki zot inn konpran. Zot inn konpran ki la, tou seki zot inn fer, dimoun inn trouve, inn sibir. Ariv enn ler, zot bizin pey le konsekans. Mo pa pe koz enn politik de vanzans la, mo pe dir ki ariv enn ler, zot bizin face the facts ki seki zot inn fer, li ti unfair. E nou bizin konpran, bon, be, si komiser de polis inn ale, tre bien, me pa ve dir ki li ale scot-free, kouma dir li gagn pardon prezidansiel, kouma so garson ti gagne. Li pa enn zafer otomatik sa. Parski nou finn tande bann konversasion ki li finn gagne dan, sirtou konsernan Xavier Duval, so garson mem, dan sa ka ki ti ena la. Donk, nou finn tann bann konversasion lor Misie Moustas, ki so rol, ki rol linn zwe, e kouma zot inn instrimantaliz lapolis. Mo kapav dir ou fran, alepok kot mo papa ti dan lafors polisier, feu sirintandan Prem Radwa, si li gagn call avek enn o grade, oubien enn minis, oubien enn dimoun dan gouvernman pe telefone, pe dir li fer enn zafer, li ti pou dir non kareman. Ki selon Anne-Lee Radwa, la meilleure des choses après le vote du 10 novembre? La, ena enn avan, ou dir mwa ti ena enn avan 1er novam, enn apre. Quel est l'après du 10 novembre? Quelle est la chose ki ou espere? Mwa, mo esper boukou zafer ki pou revinn a la normal, setadir enn fason ki, biensir, pouvwar dasa, stabilizasion de la roupi, nou politik etranzer e tou. Me enn zafer ki sa gouvernman fresman eli la inn konpran osi. La, nou dan enn honeymoon phase la, hein, enn honeymoon phase ki pou ale ase enn Ziska dimans, ziska dimans meeting. Me sa gouvernman la inn realiz enn zafer, kan lepep la deside, dan so kafe pena triyaz sa. Tou bann mesaz ki mo pe trouve lor Facebook pe deroule, se ki bann dimoun dir nou finn, zot ti pe rod 75 poursan parlman pou fer bann amannman ki zot ti pe rode. Nou finn donn twa 100 poursan, aster, si to trayir nou, nou mem nou pou met twa deor. Donk, mwa, mo extra kontan ki lepep morisien pe azir antan ki lopozision osi, aster. Ou pe konpran? Kouma dir, li pou sa gauge ki pou mezire kot to pe fote, kot to napa sipoze fote, kot to napa tous avek nou liberte. E la, mwa, mo kontan osi sa baromet la, se lepep ki pe vinn sa baromet la, aster. Pa zis lopozision ki res dan sa alternativ pou aporte au sein du gouvernement, anfin, lavwa de la rezon, kot pou gard zot bien pie sir ter. Me anmemtan, mo trouve ki la, le Morisien, vreman, napa pran li pou bet, kouma Pravind Jugnauth finn fer. C'est un peuple admirable et à tout niveau. Ena boukou de promes osi a met, a aplike, bann 1000 roupi pansion, sa ti pou gagn an zanvie pou backlog, ena bann PRB, 14em mwa, mwa, Non, mo optimis, mo optimis, parski, kouma mo pe dir ou, se lepep la, li pou intranzizan kan pou ariv ler pou bann konze pou bann madam ki pou Ben, nou mete, donn zot letan, mo ankor bann la, a linstan mem, taler la, mo ti pe get mo telefonn la, mo gagn mesaz lor bann evantiel Ou partaze, mwa, taler. Non, ena enn lalis, si mwa, mo gagn li, ou mem, ou bizin fini gagn li osi. Non, ena enn lalis pe sirkile, wi. Depi yer swar, li pe sirkile, me le rôle de l'opposition, Irfan Rahman, dan enn konferans de pres, inn anonse, mo krwar ou kone ki pou la, de depite de Rodrigues e de depite di nimero 4. Ena dimoun ki pa dakor, dir, "Wi, met zot tou deor, me kifer bann la pe rantre?" Zot pa pe koz Rodrigues, zot pe koz Joe Lesjongard e Adrien Duval. Avek bann la. Klerman, le santiman, se ki zot plin avek zot. Par bann abi, bann abi ki zot inn fer. E sirtou, kan nou pe koz lor Adrien Duval, be, ou vinn speaker, ou siez trwa sesion, ou gagn ou pansion avi, ou pe retourn dan lemisik antan ke best loser, setadir ou perdi, ou perdi partou la, me selman ou touzour gagnan. Se sa enn bann problem ki mo gagne avek sa best loser la. Mo krwar nou ti abord sa enn fwa dan nou premie interview. Se ki ou pa kapav lose ek winner anmemtan. Hein, ou pa kapav enn loser ek enn winner anmemtan. E sa boug la, kan li rant dan, ce sera son deuxième mandat de député dans l'Assemblée la. Donk, so pansion depite, li elizib a sa. Joe Lesjongard, lot kote, ou kone, mo panse petet ki li dan enn pozision bien delikat kot li ete la. Parski la, li pou bizin face the bell la, hein. Li pou bizin ekout seki pe vini dan so direksion. tou kestion ki pou poze, mo pe atann, mo pa kone kisannla ki pou minis des Utilités publiques, me ena bann kestion. Dayer, bann yer ti pe koze, mo krwar se ti Ritesh Ramful avek Rajesh Bhagwan ki ti pe koze lor enn radio, seki zot ti pe dir ki, biensir, pou ena bann backbencher ki pou amenn enn rol, ki pou poz bann kestion pertinan pou fer le bon fonksionman de... Me sa disi enn ane, pa deziem, trwaziem seans parlman. Non, me selman, tou bann zafer pou tire. Ou kone, petet avek lapor de lefe papiyon, bann kamarad Rezistans ek Alternativ, nou kapav gagn enn nouvo dinamism dan Lasanble. Mo espere. Mwa, mo anvi ki lapolitik a Moris sanze dan enn fason, parski nou an 2024 la. Batize, nou pe fini rant dan 2025. Enn kar di siek pou fini traverse de sa 21em siek la. Mo panse la, nou bizin get de lavan, gete ki nou kapav amene. Petet pou ena bann zafer progresis ki pou rantre, petet pou ena bann zafer enn pe plis liberal, tou depann, mo pa kone dan ki direksion nou pe ale, me antouka, mo panse se enn bon divan ki pe sarye nou, nou pe al dan enn bon direksion. Se instab, pa pou kapav deranze. C'est de la mauvaise foi. C'est de la mauvaise foi. Non, me ena dimoun, ena touzour kelkepar dan le fon de la mémoire, MMM, PSM, 1982, 83, 87, c'était premie 60-0. Wi, mo pa ti la, mo ne an 86, me 95, mo temwin. E la kot mo swiv politik la, la mo koumans swiv politik, se 60-0, 1995, le 20 desam 1995. Mo swiv, la, apartir de la, hein, mo ti ena 9 an, wi, me mo swiv tou konversasion ki bann paran ena, bann fami, bann gran dimoun pe koz lor politik, mo swiv sa avek telman boukou latansion. E azordi, antan ki enn politisien, sert enn neofit, me fer enn an ki mo fer sa parkour de politisien la, mo ti obzervater avan, mo vinn azan, aster azordi mo pe fer de lapolitik osi, me mo obzerv sa, ki mo temwin sa trwaziem 60-0 nou listwar la, e sa se enn bate kondire ki finn deroule. Kan sa bann oiseaux de mauvais augure avek zot move lalang la koumans dir si pa lalians pa pou marse, ou kone ki sinerzi ti ena ant le Travayis ek MMM lor terin. Bann azan la pe dir nou pe travay, nou pe fer enn mari bon lekip, nou bizin kontign travay ansam. Parski lalians a été acceptée par eux. Si lalians la pa ti aksepte, parey kouma an 2014, lalians n'avait pas été acceptée. La, nou konpran ki sa bann dimoun la osi ena enn matirite, zot pa kapav get zis zot kouler politik la, parski sa, tou bann kouler finn melanze dan sa lalians la. E li vinn enn zafer formidab, hein. Bann kamarad Rezistans ek Alternativ, li koumans donn nou koudme. Mwa, mo gagn mesaz, enn dimoun pe abit dan nimero 4, li dir mwa, li anvi zwenn Lekaso ek Soubron, mo kanaliz li ver enn kamarad, mo dir li, get intel, li pou met twa an kontak lot kote, nou pe avoy dimoun par isi, dan nimero 14 osi, mo ena bann kamarad. Bann dimoun, soz, An Avan Moris mem, kan nou, nou demisione, bann-la kontakte nou. Zot dir nou, be nou pa pou kapav kontign koumsa, nou osi, nou trouve pa pe al dan enn bon direksion, nou vinn la. Le premie santie ki Dokter Navin Ramgoolam bizin tackle la la. Pa koz mwa bann zafer promes, quel est vraiment le premier gros dossier? Ou kone, ena de gro priorite. Priorite lekonomi, priorite redres nou bann institision. Mo panse, kan nou redres nou bann institision, nou pou redres lekonomi, me mo panse kan nou pe redres lekonomi osi, nou pe redres nou bann institision. Se enn serk, se enn serk. E mwa, mo trouve si nou koumans dan sa direksion la, kan bann dimoun la pou ena mwins problem, parski li inpakte lor le sosial osi, sa. Kan zot dir osi ki zot pou rekoumans ouver sa bann sant sosial, anfin, pa sant sosial, bann sant sportif, tousala dan larezion e tou, pous lazenes ver sa bann soz la. Donk, ofet, mo trouve sa gouvernman la vremem pou fer kiksoz pou le sosial. Li pou vinn dan enn fason ke le fleo de la drog pou koumans elimine dousman, dousman. Li pou diminie, biensir. Apre, lerla nou pou al ver enn stad kot les choses vont revenir à la normale. Samem ki mo pe anvi dir. Me eski se enn new normal? Nou sorti apre le Covid, new normal. La, apre enn eleksion, sa va et ankor enn normal. Mo panse se sera enn new Mauritius. Se seki mo anvi trouve, mwa. Dayer, mwa, mo pa ti de movez fwa ki kan mo al lor radio, mo dir ki mo kritik bann extra-parlimanter. Mo dir non, okontrer, petet la, zot kapav servi sa eleksion la kouma enn tranplin pou pous zot bann lide. Me napa fer enn one-man show, be for the right reason, pa pou zot lazanda. Ena parmi sa bann extra-parlimanter la ki koumans fer politik, zisteman, lakoz zot aret gagn kontra avek MSM, avek gouvernman MSM, zot aret fer, zot aret gagn kontra, la, aster la, gouvernman la pa bon, la, zot koumans fer politik kont zot. Se pa bann rezon ki fer, ou bizin fer politik avek konviksion. Ou bizin konvinki. Mo ti konvinki de mo konba, mo touzour konvinki de mo konba. Si demin, sa lalians la pe al dan enn direksion ki pa bizin, mo pou enn bann premie pou koumans lev mo lavwa lor la. Me lokazion ki mo'nn gagne, se ki mo ena akse a sertin sa bann dimoun la, mo pou koz ar zot, e bann la, vreman, mo kapav dir ou, zot ti alekout pandan sa eleksion la. Tou dimoun inn dir mwa, nou espere zot pou pare a la mem ekout, gard sa mem zorey la, pandan zot manda. E mwa, mo'nn trouve, mo pa'nn trouv personn ki pe depler mwa, ou mem le landime de zeleksion, aret le telefonn. Mo kone si mo pe telefonn zot, mo pa pe gagn zot, parski se enn trale dimoun ki pe telefonn zot, pe felisit zot. Donk, le mesaz existe, mo avoy zot enn mesaz, nou in touch, nou koumsa. Parski enn diskision bizin koumans deroule an transparans, me avek fransiz. Donk, nou bizin koze, koz avek nou leker, kone ki problem ena, nou adres nou bann problem. Me, wi, vwala. Se bon, mwa, mo espere ke ils sont à l'écoute, les 60 et plus députés pour à l'écoute de la population. Alain Radois, merci beaucoup. Jean-Claude, c'était un plaisir, comme d'habitude, hein.